Dolamara Dipluso polling station arat atum puthot kachingthur amo sorkar atum pen dengpon nangji pura kachesongpon. Dadhora Dipluso arat atum puthot kachesongpon thu nangkok lake MAC Richard Tokbi ningkan pho plengdet aphi ta kecharipon angbong pen tovar, me, lang haihui anparta kachingthur asai amo klemponpedet aputhak havar arat atum ning kangsamse chepaklangponsi chesongponlo. Havar arat atum pen nangkethandun ateng ke non puta haladak alanglitum kedo adim along me rehing keleledet ajoksi jasemet pen chesongpon nanglo. Lasi Dipluso ahavar along me rehing leletik ke non kevangji MAC kilik along setame MAC Richard Tokbi aphan ke cherapdun thekthelo puta alanglitum pen pachiniponthu. Kaziranga pen Andrew Hanse, News 7 North East. Nelitum ta inut banghini pu akam ta kali. Athe chethan damlote arji dingdan alamlo. Itum asa Richard abohut nangchohang ahut alangli nangchechak tanglo. Me nangpipo, lang nangpipo, delong nangpipo pule. Ha me nanglethulo, a-current a-post nangthok roi roi. Netum ke ning chethelo longpo kamarli, rong asor ta me thang po pule. Ha cheponthu e, cheponthu roi roi, kunat nang ne. Poisa ke thok am si ke-endam. Netum labangso a-post ke-endam ta netum te tangka kacherung. Edon adon adon pensi itum kacherung si labangso gari pen itum che-endam. Ete la nangchebi roi aphi ta ko alangli chothai pon-et la. Netum ning arong dakdak, ning arong nak, ning dukpik non apor. Lason athak delong ta nangpipo puta. Delong nangkepiji kalilo. Hang erta ave netum along ning oi lak lo non abangke. Dipluso ahavar. Keso ahut nelitum arlosomar aphan kachepon punon, pinsomar hijan punon, lang kehat, ko-an ne keduk, arlosomar aphan keso chot kalilang, sose un-e ahut ta lang kepar, Honibar arni ni bojar netum ke, Honibar bojar si, netum ke bojar chuchu Dolamara lo, netum dak Dipluso atok la, sapimar punon, arlosomar aphan kepapar pon netum mek selok he, selak papar ponpo. Chitherak duk netum ta, bang kapini chiso cham-et. Netum kepapar netum ta, hodun long abang aling si la arlosomar paparlo. Ko-an ne keduk keso ta chechak-et aphi. Anut anut ta netum aphan klem bipok chechak nak. Netum aphan chothudet. Rong aso atum aphan. Lahelo, netum aning oi, ning keduk, ning kekang aso chepaklang nangkok. Lake KSA atum lake klem oi oi kali. Netum ro, netum rong phli, rong asar atum ta chichinidun aso alam ke. Netum ke isi, ning kache pelo. Alanglitum nangkechak alam netum ha papleng pledar ajoine si, labang ke netum ke, kelanglo netum rong pensi kethu. Netum ke la chinine. Ati. Demand mate nanglitum Dipluso arat akar-inei aputhak isi pen isi than tha to. Nelitum ke kar-inei ke non amat me nangle nangpo, delong nangle nangpo, tovar abang ke black topping nangpi nangpo. Netum ke lasi Richard Tokbi vanglo, election aphrang aphrang, nephan nangpahai non, ne pute delong nangpipo, me nangpipo, ako tovar abang ke ekdom black topping nangpiji. Black topping piji gailo, delong piji gailo. Kopi apotsi Lodep Rongpharpi aphan langpondet. Delong nangpipe apotlo. Anglo, tai. To pondetlo, pondetlo. Tangte pondet tangta. To. Laso ke pura hiki si bak theklong man jo hono. Ek poisa ta theklongle. Methang si jo don rap atum abang, amethang methang si kachebor-i si, kacheprint, kacheplong ta abang ko-an ne, ko-an hajar ko ne, ko-an lakh ko ne abang. Ni khorok si, mekar methur pen pangrum si, abang kacheprint cheplong. Tangte to labang achoklo seta aphi laso alar ke, kopine hiki si bak ke pitha he. Non ke hiki si ta theklonglelo. Delong kave ajoksi lang janglo mati.